Puilano Jotono no Hambai Norok Jotono Saimano Chini Bubagra Coronavirus Manjagui Kabok Hospital Treatment Klai Jagui Tongo Sudu Coronavirus ya Chini Bubagra ni Sago Pneumonia bo Habui Tabuk bo Blai Yungko wo Kayi Hamya Kotoro Klaijak Mia Charigo Bobai Angkok Salaja Bubagra Sawa Ang Blai Ke Serious Tongo Hekano Rakawana di Anibagai Suridi Ang Jahaze Dati Hamui Nongni Buskango Paimana Niti Kaye Bubagra Je Tabo Hospital Tongo Barak Hamkai no treatment Kalajagi Tongo Ne Ano Saka Abuni Bagay no Ang Tipra Hasteni Sini Christian Society ni Lukurokno Koinani Musungo Takuk Bukuk Painai Sini Christmas Halo Jahate Jeng Kaitorno Surinani Logi Sini Bubagra Je Hamya Kotor by Manjagai Tabu Klai Tongmani Monobo Dati Ka Hami Bosanani Bagai Noro Kisha Suri Lai Jadi Tamni Hinba Sini Ha Tai Dofani Bagai Bubagra Je Wan Soki Tabu Samung Tang Tongo Seng Tiprasa Tipuri Dofa Sini Bilai Kai Bubagra Nangai Tongo Bubagaran Sara Sini Kunu Lai Bumakere Tai Angomo Bosanai Sengjara oinono tong thartik tongnai Hindu panangthon ba bibonno jara Buddhist panangthon ba Muslim panangthon borongno thane ba ani kaisa koimong norabok je jekhane mantei mondir ko thangai Bubagrani hamnani bagai kisa sati dubro kya sokjalai jadi jara Buddhist borongno bo koijabo borok bo kisa bongni ko bo kyang ko thangai borbo sokka kaisanai tai jara Muslim borni thanyani koimong borbo mojito thangai borok bo kisa Bubagran bagai suri kangkai belai kana hamnai norok jotono saimano Sini Bubagra buskangni bisi katal tringo kabangma jaga thanani program tongmani phia bemar kotar bai manjagai bo kuno programo thangai mangalakha kuno amchayo jeng khanawui tongo je Bubagra phainai Bubagra tringo phai manjak phainai hinai ang joto nono sanani nayo Bubagra bemar kotor manjak Coronavirus ni 14 dini bo quarantine tongo kuno program bo thang mangla kebo judi Lukurokno tatal sengra sawui Bubagra phainai ni ne awai khlai tong khakai amti khai kok awai khlai tong mani omochini Bubagra ni image no hamya khlai mani khlai nai abuni bagai nang sanani nayo kebo Bubagra tring festival phayane nei kebo awai ta khlai di khlai khakai abo sayang nai tai paithago ang buskangni tin tring 1430 lai 1431 phaimani bisi tring bisi ni ani khaka ham tai hamjama yafaro tai Christmas ni salo Hasteni ka khobui hayungni joto Lukurokno bo ani khaka ham tai English bisi katal ni bo khaka ham yafore ang paithago taisa haina hai sapina nayo je Sini Bubagran bagai especially Christmas ni salo kisa jotono no Surinani bagai ani koimani nongni thani asek sawino ani kok mothaka jotono na hambai khulumka